basobok baliak jo Unang. Untuak video kini ko, Unang nio buek udang patai balado ala Unang. Baiklah dunsanak, untuak bahan yang awak paraluan untuak mambuek udang patai balado, tantunyo ado udang jo patai ya, yang lah dibalah. Ha, lah dibuang kuliknyo, dibalah-balah jadi duo giko dunsanak. Ha, tu ado lado merah, tomaik, bawang merah, bawang putiah agak ciek yang keteknyo se. Ha, tu asam. Ha, untuak diagiah ka udangnyo. Tantunyo ado garam samo minyak goreng untuak panggoreng. Nah, iyolah dunsanak, awak mulai untuak mamasaknyo. Sambia manunggu udang, giliang ladonyo. Agiah garam ka ladonyo, beko pas mamasak lado, ndak paralu diagiah garam dunsanak. Ha, cukuik dirasoan, kalau kurang, baru ditambah. Tambahan bawang merah jo bawang putiah. Lado lah siap digiliang. Ha. Bangekan minyaknyo lai. Diangekan minyak, panggoreng lado. Nah, minyak lado. Siap dunsanak, ikonyo udang patai balado ala Unang. Sampai di siko dulu yo dunsanak untuak video kali ko. Jan lupo di-subscribe channel Unang yo, jo aktifkan simbol loncengnyo. Tarimo kasih dunsanak. Assalamualaikum.